somos un blanco fácil. Bueno, vayamos a prepararnos. Sí, no podemos quedarnos quietas. Tengo que asegurarme de que sepan lo que hacen. No quiero que se lastimen. Que los cielos nos protejan. Maestro, ¿Chad cree que Evelyn esté despierta? No estoy seguro, Lara, pero creo que Lloyd debe estar sanándola. Listo. Tu energía está estabilizada. Descansa, pequeña. Cuando despiertes, todo habrá pasado. Sigue sin abrir los ojos. ¿Qué le pasó? Lloyd, ¿cómo se encuentra Evelyn? Está estable pero inconsciente. No creo que despierte dentro de unas horas. Tenemos que irnos. No nos queda tiempo. Sí, vamos.